Selamat datang kembali di Olive Electronic Channel. Kali ini saya mendapat servisan, yaitu sebuah mesin cuci merek LG 6 kilo. Oke, saya coba nyalakan untuk melihat apa keluhan daripada mesin cuci ini. Oke, untuk bagian pencucinya berputar ya dalam keadaan normal. Oke, selanjutnya saya coba nyalakan bagian pengeringnya. Oke, di sini terlihat untuk pengering mesin cucinya tidak berputar ya. Dan sudah tercium di sini ada seperti aroma bau terbakar. Oke, untuk cover belakangnya sudah saya buka. Di sini saya coba amati untuk bagian dinamo dari pengering mesin cuci ini ya. Dan di sini terlihat ada basah ya, ada rembesan air pada dinamonya. Dan dinamo ini juga kelihatannya sudah berkarat. Kemungkinan besar penyebab daripada dinamo ini tidak bisa berputar adalah akibat dari rembesan air ya, sehingga mengakibatkan spool ataupun kumparan daripada pengering ataupun dinamo pengering mesin cuci ini menjadi rusak. Oke, ini dia dinamo pengeringnya. Bisa diperhatikan ya, sudah berkarat ya, dan air sudah masuk mengenai daripada kumparan dinamo pengering mesin cuci ini ya. Dan saya sudah siapkan untuk dinamo penggantinya. Ini dia dinamo penggantinya. Dan kemudian saya juga mengganti puli daripada as pengering ini ya, karena untuk pulinya yang lama sudah tidak bisa kita gunakan. Dan sekalian juga saya mengganti seal daripada pengering mesin cuci ini, karena sealnya juga sudah rusak ya. Oke, untuk selanjutnya saya akan pasangkan seal daripada tabung pengering mesin cuci ini.
Kemudian saya pasangkan untuk penguncinya agar seal ini tidak lepas. Kemudian dikencangkan ya, agar seal ini tidak lepas saat ada getaran ketika mesin cuci dioperasikan. Oke, ini dia sealnya yang lama ya. Bisa dilihat sudah berkarat dan sangat kotor sekali. Oke, selanjutnya saya akan pasangkan untuk kaki-kaki daripada penyangga dinamo pengering mesin cuci ini. Kemudian saya akan pasangkan dinamo pengeringnya. Oke, kita paskan dulu. Kemudian jangan sampai lupa untuk memasang baut-baut daripada pengunci kaki dinamo mesin cuci ini. Oke, selanjutnya saya akan sambungkan kabel-kabelnya dulu ya. Kemudian saya akan coba nyalakan ya. Kita coba tes apakah dinamo ini berputar atau tidak. Oke,
dinamonya sudah berputar ya. Oke, selanjutnya saya akan coba pasang dan rapikan kembali mesin cuci ini. pengait daripada tuas seal daripada pembuangan airnya jangan lupa dipasang kembali. Oke, terakhir kita akan coba kembali mesin cuci ini ya. Kita akan tes apakah sudah kembali normal. Kita nyalakan timernya. Oke, kita lihat dan tabungnya sudah berputar ya, sudah kembali normal. Demikianlah video saya kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.